mappacallangekki. Oto malebbi engkae hadir. Makanya Pak, kembali Lisuki, Pak, lao ri appemengetta. Karena kita keluar yuladu alal fitrah, mafaccing, degaga adorakang sikalica ritiwi ri mula messuta pole ri babuana indukta. Magi naberanjak dewasa, missekki paham, mitteki parengerang, ternyata iparentaiakki massempajang, mo iyaro siseng tomi sining pigau. Juma'i. Padahal yang wajib lima lalenna tassiesso siwenni. Tidak banyak yang Allah minta, Pak. Kendengi walasaki makkukkue. Udara yang setiap harinya kita hirup dengan gratis itu, Pak, akan dibayar malasaki. Bukan main berapa harganya oksigen yang satu tabung itu, Pak. Tau malasai niki polata dia kada wajar itu. Udara